Joto no sari saja kaham. Chini taingthehmo jora le laipai ye thanng ha. Taoh wo daingha kchar katui tui nung thanng ha. Are ong pho Isor ni kauthai kautma rao no khnalai phi ya naima hing ye jora mthuhphi tong yagmo ni baoh ye srahha ong pho chung khnalai phi ya naima, are hing ye ang uaingsouh ye ma tong ou. Are ong pho chung joto sa bahcha hoih ra khe de ham no uaingsouh ye. Nrao ni bsaoh no brekhe ye nrao khe ni mchu khakchang ha. Tini bo jora wo Isor ni kauthai kautma kthar rao no chung khnalai phi ya naima hing ye jora ang no mthuh yagmo, taiphuh skang pho ang sisa ma sa ha, tre abo no ang pherao ye sa naima ang choungsi ya. Bsing bai, phathar bai hing dei chung onglaipai tong ba, khorang rao pho khnasouhlai phi ya de ongphi no hing pho ma uaingsouhphi ou. Are ong pho no chung khaphang kharilai ye khnasouhlai phi ya naima no se joto no ang pal ma saingphi ou. Chini kauma, chini buskang wo chung nuh ye tongmo dei, juh se Chubagra ni samung no sleh ya khe tang ye tong na, tanglai tong na. Brekhe nung kthar ye sa nai, nini saohkuthai ni baoh ye. Are ong khe, bo jora wo Isor ni kautma tuibi phi ya nai hing ye, ang no jora mthuh ye ri yagphimo ongphi ha. Philippi khathoinai mthoh wo Paul soihoihmo bsong songnoima ni tang chingnoima no se bo kautma le tong ou, Isor ni kau lamo ma, are hing ye ro wo soi yag ou. Abo ni baoh ye, tini bo jora wo Isor ni kau chung khnalai naima, ang bono no sa pore khouhphi ya naima hing ye uaingsouhphi ye ma tong ou. Chini kauma khe Korinth rao ni thing yo Paul dopheha ma soihoihmo bsong songchrama ni mtang tang kurnoi chichaihma. Abo no se chung program snam phuh wo pho, tma no la khe ham no hing ye ma salaiphi mi. Bono no chung joto khaphoihlai ye chung yachaohlai mi. Abo ni baoh ye tini yo abo chini kauma no le ang besi pherao ye thannglai nai ya, ang no sa di hing ye je kauma tre the kaha khe baohkhlai ri yagmo, abo no tui no ang sisa chung joto ni baoh ye salai ye chung khnalai phi ya naima hing ye uaingsouh ye tong ou. Ang sisa pore khlai ni mchu ou, bo Philippi khathoinai mthoh wo Paul soihoihmo bsong songnoima ni tang chingnoima hing ye ang no ri yag ou, abo no no chung pore khlai ye khnalai naima. Tang chisning jora se ang pore ni mchu ou. Tang chisning jora wo kasouh ri ye pore lai ra na. Are ong mi, o aini khasouhmo bsa rao, ang nrao bai tongsung ha wo le, nrao aini kau no laphrung kha. Himba ang taoh wo nrao bai tongmai ya ong phuh se, nrao aini kau no tre lakuh yag nai sei. Nrao bkha bai só khe sasaoh no tuikhouh yagmo ni samung no tangkhouhlai di, tangkhouh la di. Tma hing khe, Isor le nrao ni bkha bsing yo bung khakchang yag naima ni samung no choungri ye tangri ha. Nrao jeba samung no sapheih lai ya mani, sagruh lai ya mani tanglai di. Nrao brouh phernang rao bai lama juda hingnai rao ni mdul wo tong ye no purthimbi yo nougkha ni athuh khroi karamo dei karamai yag nai. Akhe nrao deramo kroi khe mungha pho hamya choungmo kroima ni kthar khe Isor ni bsa rao hing ye si yagmai na dei. Thangmo ni kau no nrao kchaih khe rom di. Are ong khe, Khristo ni sal wo ang nrao khathoimo ni baoh ye bakhan ongmai nai. Tma hing khe, ang khaihmo, ang dugu khemo, are mangna klái ya ong mi. Akhe ang se nrao khathoimo ni haya wo arao lu ye baumo dei, sasaoh no bau ni kláinang pho, ang le khusi sei, akhe nrao bai pho khusi sei. Kchusoyang Isor se bini sastro ni kauthai, kautma kthar rao chung pore khouh ye khnalaimo joto ni baoh ye chung joto ni sahka wo asirbad khe ni ong thou. Tini bo kautma no tui ye chung sisa salai naima hing ye ang ma uaingsouhmo. Boro wo nrao chung no bo poila wo chung pore khlaimo tang ching ni mani tola chung naiphi ha sing khe, bo samo kautma rao le bchi ya naima, áda le bchi pheh pho thanngmai ou, bchi kroi pho tongmai ou, are ong pho raisamo hor nching yo, miya ni hor wo mens phaipai ye sakhlai phehmo, boro pho no khohsoing phi ye tongmo ni baoh ye, abo no ang pherao khlai thanng naima pho no choungthaih ya. Abo ni baoh ye baihso se ang hahsoing ya naima hing ye uaingsouh ye tong ou. Boro samo khe, nrao Kpha bai só khe sasaoh no tuikhouh yagmo ni samung no tangkhouh la di. Tuikhouhmo no tangkhouh la di. Sasaoh no tuikhouh yagmo ni samung no tangkhouh ye la di hingmo ni kau baihso se ang hing nai. Khupor kaham Mark bsong songbama ni btang tang 23ma wo chung joto si ou bo kring kautma. Bo siching noi kari ye kchaoh kláimo thaoh ya khe ong tongnaima broima. Usom mthu ktorma Chubagra Jisu Khristo ni uklau uklau wo, buskang wo kuplung khe ye, kchar wo se ma hing nai, sukchaih dei khe Chubagra Jisu Khristo khe hing bera ye khupor kaham no sa ye tong mi. Abo ni jora wo nougkha bo siching noi kari ye bsaoh hamya ong ye tongnaima broima se khaphang wo brekhe Chubagra Jisu Khristo bai angba malai phi ya nai ha la. Bung bai malai nang mi ong khe ang le jepho hampanda thuh nai. Bung bai malai phi ya pho, bung no ang kau sasa phi mai ya pho, bung no saingsa phi mai ya pho, bini bsaoh wo kaimo ri ni phanslai pho sadaoh pho ang ma tang phi chá nang mi ong sing khe, ang ham nai, are hing ye bung asa mi, khathoi mi himba ye bung tongmai ya. Yagra yaksi, houhgra zagra, sichu rao pho no samo sdeh ye tong khna Jisu bai pal. Are ong pho, bini bkha le Chubagra bai ang malai mai mi ong sing khe, ang bosi chingnoi kari ye khaukchoima klái tongmo, bo aini biadi le ang je pho ham nai. Are bini khaphang bung asa ye tong mi. Boiboi no bung thanng ye nai mi. Hahsoing ye hahsuh lamai ya. Chubagra le bo sei hing ye le bung si ha. Abo ni baoh ye being nuhphi ya no hing ye kri dei kri dei, lachi dei lachi dei, bung Chubagra ni ri phanslai yo sa ma tang kha hing khe, bosi chingnoi kari ye hamsomo thaohsomo jo kroi khe ye bung bsaoh hamya ong tongmo se atkasa wo srai khe bini bsaoh tongthao ya ong tongmo soi te srai srai khe hampanda mai ye thanng mi. Abo rong khe bung aro pho tongrao nang si ya. Uklau se bung le knoih nang ye thanng ha. Arphuh wo Chubagra Jisu Khristo tma khe phi ha? Boro aini samo phainai sbo, aini bsaoh wo are khe tangphainai sbo ongphi ha la, chor ting ye nai mi chung khna ou. Bo se brouh mthu ktorma wo brekhe ye hamko phorna himba chung simai sini. Nanglai mi ong nai na, sichu rao sa ou. Ehe, ang no bkha ri ye tangphainai keha tong ou. Hing yag phuh khe, bung le Lachin pho si ya, krin pho si ya ong thanng ha arphuh wo le. Arphuh khe Chubagra Jisu Khristo are khe bung chor ting ye naimo ni jora se, bini yakoung yaphang se kláikhlai ye, Ang sei Chubagraha, nini riphan slái yo tangnaima broi ja le. Ale bosi chingnoi kari ye, bsa hamya ong tong mi, nung bai malai khe ham nai, hing ye khathoi ja mi. Kri pho pai ya, lachi pho pai ya, hahsruh ye se being nuh wanou hing ya ono krimo bai. Nini riphan slái yo ang tangphi ha hing sing khe, ang le hampa da mai thanng mi, ang le khakchang mi. Tre le keha no pho lachi mai si ya, nini buskang wo ang bahcha ja ou, ang sei Chubagraha, nini riphan slái yo tangnaima broima le, are hing ye sa ou. Tma ni baoh ye bung asuh huh khe ong thanng mi hingmo le, Chubagra no bung mai ye bini khaphang wo khakchang mi, bini khathai pehkhau thanngma se tongsi ou. Jisu cheihphai ya ong tong phuh wo le, bo se sba ang no tangnai tongphi ha la hing ye cheih yag phuh wo le, bung jora kaham mai ha. Ang sei Chubagraha hing ye Jisu ni buskang wo phai sing ye bung le sakhi riphai ha. Ang sei Chubagraha, nini riphan slái tangnaima le. Phai di chung Isor ni thing yo uaingsouhma sainglaigra na. Prarthana khe nai. Sorgo kchu bai purthimbi bagraha, sristi ni bagra Apa Isor. Dergang Baptist Association bosi brom thumlaimo wai kurnoi chingnoima. Tini kaukti sal wo chung phai ye souhphai ha. Nini chumari bai, nini brom, raisa monching yo tini krung ye no Apa, chung nung no chumari sa ou, nung no chung chumari ri ou, nini kautang rao no porelaimo bai, nini kautang rao no chung sakhouhlaimo bai, nini kautma rao no sakhouh ye khnalaimo bai, rchah bajulaimo bai khe ye, Apa, abo mangthaoh ya, nini samung ni khe haba lalai ye, nini mthoh no tuidulnai, mruh bainai, tuiphang rao no Apa chung kta, kta khe ye, songsalai ye, Apa, tini yo nrao se khnai nching yo le bahcha ye tanglai phi sdi, Chubagra ni thing yo chung yaphaih ye ri nai jora kaham rao chung mailai mi, khakchangmo kau Apa nung no sa ye pai ya. Taoh bo jora wo Apa, bo nini bsa rao, sinai rungnai, lekha pora, naithao mchang, saohdu groinangma rao sroh sei. Apa, ang khathoi ou, bo nini bsa rao, nini khorang khna ni, nung phrungmo no khaphang ni khunju har ye, achouh rem punglaipai tong mi hing ye, are ong pho, ang bahcha ye tongnai le Apa, bukcha ong tong mi baoh ye, nini thing yo aini khaphang bai choungmung joto no ang bera ja ou. Nung se ang no nini bsa rao ni sahka wo tma kautma no saphai nai, Apa nung se aini khaphang choungmung no, aini buslai no nung se rol ye, nini bsa rao ni thing yo khorang yamrao nung khe phai di. Raisamo ni kathaohmo souh ya ha, nung chung bai pal, pal khe tong ye no phrungphai di, chung joto khabaoh hala khe ye, khakchanglaimo bai, kathalaimo bai khe ye, tini nching yo bahcha ye, nung no chumari samai nai bai, nini chumari ni baoh ye, nakma zaga wo kara khouhmai nai, kata, kata khe chung no nung phaing ri phai ja di hing ye se, chung no tuikhouhnaiha chini Chubagra Jisu ni mungthar bai, bo joto prarthana nini thing yo chung saing ou. Amen. Uaingsouh hiaonai, chini Kchusoyang Isor uaingsouh hiaomo, chung bari khe mai mi, are hing ye no ang saohkuthe wo, ang uaingsouh ye ma tong ou. Bini thing yo khakchangmo kau sa ye sapai mai ya. Tini bo jora wo, chung brouh ksung ksung, brouh ni choungmo dei ong khe, sisa ma saphi nai boro wo. Chung TBCU ni Executive Committee achouhlai ha, Working Committee achouhlai ha, BCM, bosi brom thumlaimo General Assembly, chini Dergang Baptist Association ni bosi brom thumlaimo bai khroh khe kláilai thanng mi. Chini SGS aini mmung no bung khe tuisa mi. SGS bai chini president chung thanng nai hing khe, kau skam rao bu mai ya. Ang khe khamsim sim choung tong mi. Select khe hoihlai ha. Bo se srahha khe, abo tarih chro klái tongmo no chung silai ya onglai ye. Dergang Baptist Association bai BCM ni bosi rom thumlaimo le baohha se ong tong mi, akhe le ongnai ya lei, brouh sláilai gana hinglai phi khe, chini AGS bai GS BCM wo thanng ha, brao Budbar ni ching yo, Serkong no brao souhlaipai ha, tini yo pho brao aro no tongpai ou. Are ong khe, Dergang ni baoh panda wo chung brouh ma rtuhlai mi, sbo tre slahnai tong, official tre slahnai kroi kha thanng khe, chini president no Dergang wo tongphi mba, bung no sahung chouh ong pho, Dergang wo le represent khe si thou. Bodei khe choung yag mi. Abini baoh ye, ang sa ma uaingsouhmo khe, Kchusoyang Isor se tini yo brouh kurbroi khrouh douh deng khamo, chini deacon. Kurbroi khrouh douh rao no Kchusoyang Isor ni khathoinai mthoh, brao no moinai rao no yakmar yaphaih ri man baoh panda Kchusoyang Isor ang no hoihphi mi se ong khna dou. Are hing ye se ang yachaoh ye ma la mi. Ang kamo bai rungmo simo mungha pho no kroi, are ong pho Kchusoyang Isor se ang no tuisa mi, are hing ye se ang yachaoh ye nrao ni buskang wo bahcha mi. Miya khe chini JLSB wo pho no ma sa ou, ang le gada bsa sei. Chubagra Jisu Jerusalem wo hah ni phuh wo bini sichu rao no tho hoih dei. Thanng dei nrao, thanng khe brouh aro wo gada bsa mani loge wo khe ye kha temo malai nai, abo gada bsa no se chini bagraha samung na mi hing ye tuibi phai di. Are hing kchai ya khe thannglai ba gboiboi no khroh khe malai ye tuibi phai mi. Jisu bo raja ni raja ong ye Jerusalem wo hahphi ya naima uaingsouh mi. Tuibi yagphi khe, Jisu le gada ni sahka wo kani nai ha, Jerusalem wo thanngsa ni. Bo se bini uklau wo bung no chumari bai brom ri ye tongnai usom rao se gada ni sahka wo chini Jisu no achouh ri ya. Brao chummo ri, kutai kloih kloih khe naima, abo ri rao no se gada ni sahka wo hing ha. Arphuh se Jisu no gada ni sahka wo achouh ri ou. Gada no Jerusalem khaoh bai tuina nai brao zai khe phuh wo khe, brao ni ri rao se abo lama wo hingphi ha. Aro kthum tongnai lugo rao ni ri lama wo hing nai, Jerusalem wo krung ri naima kasouh ya ong thanng phuh wo khe, yagra yaksi blung wo tongmo chápang blai rao, khajli blai rao no brao taingpro ye se lama wo hing ye gada no se ha wo pho ma kanang ya khe Jerusalem wo tuinang phi thanng ha. Gada ba chuh ya thaoh ha, posu ni bsing pho, are ong pho, Chubagra Jisu se aro ka ye thanng phuh wo le, ha se ma kanang phi ya lei. Are khe se Kchusoyang Isor ang no pho tuisa toi mi. Are hing ye se ang khaphang wo yachaoh ye ma la mi. Nrao ni buskang wo bahchanai ang chang ya. TBCU ni president no ni pho no ang kamo kroi. Are hing ye no ang ma sa ou. Are ong pho, Chubagra se aini thing yo tong mi baoh ye, bung ang no tuisa mi. Are hing ye se ang khakchangmo kau Kchusoyang no sa ou. Jora wo ang lachi ye ma tong ou. Je thing zaga wo pho, nang yama zaga wo pho se, TBC ni president, TBC ni president hing yagphi mi. Nangmo zaga wo pho saphi mi ong khe nang yama zaga rao le tongphi si thou lei. Association no TBC ni jeba program rao wo, tongsoing phuh rao wo sa mi khe le, mchang phi khamo. Bo se tre tre zaga rao wo pho saphi khe le, ang pho se tongthao thaih phi ya lei. Are hing ye ang ma saphi ou. Abini baoh ye, tini yo TBCU ni president ong ye se Dergang wo aini sasaoh ni association no ang ma phai mi. Akhe bo jora hamthaohmo no nrao yaphaih ye riphi mi. Bari khe ang khakchang ou. Abini bai nrao ni thing yo ang kautma tuibi ni mchumo le bangma khe ang sanma pho no naithaih ya. Boro wo chung nuhmo, chini kauma wo ri yagmo, bo phuaing ni baoh ye, Isor ni kau lamo ma, are hing ro wo soi yag ou. Isor ni kau lamo ma. Chubagra Jisu Khristo ni kau lamo ma. Chubagra Jisu Khristo ni kau lamo ni loge wo tre the kaham hingkhlai ni mchumo khe, khathoinai member rao, khathoinai member rao chla broi, brao no tuithe ya nai hing ye Kchusoyang Isor saikhouh lamo brouh rao, deacon rao, brao ni kau la yag naima. Abo no lasing khaoh ye tini ang sitsa chung uaingsouhlai na hing ye se ang pal sai mi. Tma ni baoh ye khathoinai rao ba Chubagra Jisu Khristo tuikhouhmo ni samung no chung pho tangkhouh ye laphi nai nang. Chubagra Jisu Khristo se tuikhouhmo le chini saohsle le Calvary cross wo bung thoimo bai se, bung no je khathoi ye yachaohnai rao le tuikhouhmo le maipai ha. Samung kaham tangmo bai chung tuikhouhmo mai mi ya. Tuikhouhmo mukto le Isor mangna wo rimo sei hing yagphi ou. Boro khe khathoimo ni, tuikhouhmo maimo ni samung, abo chung tuikhouhmo maimo no chung tangkhouh la nai, are hing saphi mi. Boro wo, taiphuh wo, broi borsi 12 kari ye kchaoh klái tongnaima ni kautma wo chung khna ha. Borsi 12 kari ye Kchusoyang Isor no pho bung reing ye tong ou. Keha Jihudi rao ni broima ongmo dei. Bo se are ong pho, bini bsaoh se biadi gnang ong tong mi baoh ye, kuarenouh bsing yo le barinda wo pho bung le ma kasa ya. Biadi nang ong ha sing khe, brao no le brouh papi hing ye, Jihudi rao le, Israel rao le, kuarenouh bsing yo le thanngsa naima zaga ri ya. Aokchai rao bai male rima pho brao no le lama kroi. Are ong tong pho bo le Kchusoyang Isor no le khaphang wo moito lasa ye tongnaima broima ongphi mi ni baoh ye, Chubagra Jisu Khristo ni buskang wo bung hahsruh nangkhaoh ye, papi hing ye brouh rao bai choung yag tongnaima broima, bini bsaoh wo hamya ong tongmo ni baoh ye, are ong pho lachi nangmai ya ye, Chubagra Jisu Khristo ni thing yo bung thanng ye tangmo bai no bung le bini hampanda thuh ye thanng mi, lachi ni, si ni, kri ni pao ye thanng ha. Khakchang mi, abo bung khakchangmo maimo no, bagraha no sanaima le bung, khakchangmo yaphaih rinaiha no le sanaima bung lachi mai ya, kri mai ya ong ha. Abo ni baoh ye, ang se Chubagraha, are hing ye bung sakhi ri ou. Abo ni baoh ye chung Chubagra Jisu Khristo no khathoi ye yachaoh lamo ni baoh ye, chung abo tuikhouhmo chung maimo no tangkhouh ye la di hing ro chung no samo dei, chung tangkhouh ye la nai mai ya. Nung Chubagra Jisu Khristo se ang no pap ni tuikhouhnaiha hing ye, nung sasaoh no papi hing ye srai khe kose khaoh ye, bkha dugu nang ye, khaphang ni muhtoi hiol ye, Jisu no nung yachaoh la mi, khakchang mi, ang pap wo klái ye thoi tongmo no, ma ye tongmo no, Isor bai kaohlai tongmo no, Chubagra Jisu Khristo se aini thoithai zaga no ang no seh ye la mi, ang no mthang ye laruh mi, ang no bsa bung hamya, bsa bung maya ong ha, ang le sasouh ye la ni mai si ya, ang sasaoh tangkhouh ye lamai ya ma. Chung khnamo dei, dormo samung tangmo bai chung sasaoh no pap ni phiouh ye lamai ya, youhri ye lamai ya, samung kaham tangmo bai tuikhouhmo chung maimai ya. Tuikhouhmo le Isor mangna wo yaphaih rimo no Jisu Khristo no khathoimo bai chung yachaoh ye la yag naima se. Are ong khe ba, asuh so khe Kchusoyang Isor bai kaohlai ye, tini purthimbi pap ni bsero ma tong ha, abo mong thaohphi ya, bsaoh ni hamyama kplung, bang ang sa ni thanngsi ya. Thoipaimo ni yakgu wo bu, Kchusoyang Isor bai se, bahai bsa mthui yo kaohlaimo mang thaoh ya, phola wo pho kaohlai thanngphi nai. Brouh ni tongthai sorgo boikhonto ongphi si ya. Soitan ni baoh ye zai khe yagmo, noroko wo se tongthai zaga ongphi ya naima. Are khe klái tongmo ni, Jisu ang no khosa ye laphai mi, bamsa ye laphai mi. Angba Bsa han jora wo kpalnang ong nang mcha. Are hing ye nung Jisu no nuh ye, Jisu no khaphang bai bchi ye, khakchang mi ong sing khe, nini khakchangmo ni khaphang ni muhtoi no hiol ye, Jisu no nung ba ye, bini yakoung yaphang wo klái ye tong ni mchu ya de ong no? Broi boitalima no uchih hala saphi ni mchu ou. Broi boitalima. Pharisai rao Chubagra Jisu Khristo no, Chubagra Jisu Khristo le thoi no pho sosa ou, raohya boya pho hampanda ri ou, kana no mkoih phnuh ou, khora no khaihbrum ri ou. Saoh no Isor ni bsa hing tongphinaiha le, brekhe bichar khe phi mko naigra na hing ye. Broi boitalima, Kospi youh no rom tuibi phai yag phuh wo, Chubagraha bo broima no le, bung boitali ong tongmo no khroh khe chung mai mi, nini buskang wo tuibi phai mi sei. Chini Mousi ni achar dei yo le, bung no le yak bai, mal bai mai mi hing dei. Hloung bai khuithaih ye mthoi ma se bung le klái ha. Abo baoh ye nung le ma sa nai, nini thing yo bichar chung le saing phai mi sei. Jisu mungha pho brao no sa ya. Himba broima le bkhang tuisa ye Chubagra ni thing naisamai ya. Rom tuibinai brouh rao ni thing yo bung le naisamai ya. Ha wo achouh khroh ye, ha wo bom khlai ye se bung le ma tong ha. Arphuh Bible wo chung nuhmo le, Chubagra Jisu Khristo abo broi akol hamyama no, bini buskang wo achouh khroh bom khroh tongmo no nuh khe, bahcha ye bo no nung le tma bichar khe nai hingnai rao ni buskang wo bung pho achouh khlai ye, abo ha wo se bung yaksoi bai rih ye soi ha. Arphuh wo khe brao bo no le hloung bai khuithaih ye mthoi nai sei. Are hing khaphang uaingsouh khaoh ye, Chubagra Jisu pho bodei no khe nai, are hing uaingsouh tongmo se. Keha no pho pal saing rao nang ya brao kching brao pho. Keha pai keha, keha pai keha, keha pai keha. Mthu ktorma brao phaimo se. Jisu no uklau hoih ye, broima no uklau hoih ye, janja ni lama brao hingpai thanng ha. Tre le keha pho kroi khaoh kha. Ongphuh wo khe Jisu, Broima, ang no naisagra di. Nung no hloung bai khuithaih ye mthoi ni hingnai rao keha suh de tong kho? Broima pho Jisu khorang khe phuh se bahcha ye, are khe Chubagra no naisa mi, chor tong ye nainai ba keha pho kroi kha. Keha pho kroi Chubagraha. O broima, ang pho nung no khuithaih ya. Nung tre pap ta khe si dou. Nung tangphlaimo pap samung no nung tre ta tang si dou. Are hing ye broima no bung hoih ha. Ba re, bari lih se. Yak bai mal bai mai mi hing ye tuibi phainai rao. Ksung ksung Mousi ni sing yo Chubagra Jisu Khristo ni jora souhphai khe, bo se gbangma. Palao ye tuisa phai yagmo, khuithaih ye no brao mthoi tongmo. Are ong pho Chubagra ni buskang wo le brao keha pho hloung yak wo rompai tong khna brao janja ni dupsuhu khuithaih ni mchu brao ni yak wo tui tong khna, are hing ang ma uaingsouh ou. Jisu ha wo soimo le tma hing mi, chung bchimaimo le, nrao ni bsing yo je waiha pho pap khe ya kho, bung no skang abo hloung no yak wo tui ye bo broima no khuithaih thou hing yag mi ong khna. Brao ni tongmung bai akol no brao naikhlai ha sing khe, saoh no brao kthar keha pho hingmai ya. Sbo phi abo brouh rao ba Pharisi rao, dormo phrungnai rao, are ong pho brao khuithaih mai ya. Abo ni baoh ye Abo Pharisi rao ni kau no ang ro tuisa ni mchu ya. Bo broima ni kau no se ang tuisa ni mchu mi. Bo broima yakgu wo tma khe phi khamo Jisu ni baoh ye? Ang le pau thanng ha. Sbo samai? Ha? Sbo, bo broima tma khe Jisu no? Bo purthimbi yo, bahai bsa mthoi yo pho, ang no le ang boitali ong mi baoh ye, chini mma-mpha tuisa bi phaimo Mousi ni achar dei yo, hloung bai khuithaih yag ye ang le thoi yag naima sei. Are ong pho, Chubagra Jisu Khristo se bo bahai bsa mthoi ni thoimari ni ang no tuikhouh ye laruh mi. Jisu ni baoh ye se, bung abo dormo phrungnai rao, somaj ni houhgra rao ni yak wo hloung bai khuithaih ye mthoi yag naima ni youh mi. Bini khaphang ni khakchangmo, are hing ye bung samai ya. Bung brekhe tong? Bung le Jisu no uklau wo bera ye khuinang pai ha sing khe, uchih ha se bini tangphlaimo samung wo se pherao nang ye thanng ha hing ye chini Bible wo soimo chung nuh ya. Himba yakgu wo chung nuhmo le, Chubagra Jisu Khristo no se joto Jihudi rao, brao ni somaj ni saohslái yo, Chubagra Jisu Khristo no se nardo hing naima thao mtom, thao bahai mtom ther, mrouh ther ongnaima no tuibi ye se, abo bai se Jisu ni yakoung wo lukhlai ye bung le suphai ha. Bini bkhrouh ni khnai bai bini yakoung wo huphai ha. Bini khaphang ni khakchangmo sa ye pai ya. Khrouhsuh ha no bung Chubagra Jisu ni kautma no sa ye khnari ha. Nung khrouhsuh no sa ha hing sung ye soi yagmo rao tongnang mi ong sing khe, tuke ye lapai mai thao khe ang ma tong ya. Borsa bosinoi Jisu no mai ye bung berai tongmo ni jo wo, Chubagra Jisu Khristo no bung maimo ni baoh ye khakchang mi, khathoi mi, Jisu ni thing yo bini khathoimo yarung suh mi, maya chá mi. Arphuh wo le Chubagra Jisu Khristo chini baoh ye, nini baoh ye, aini baoh ye, Kalbari yo bung pap chá no ho ye thoi ya khou. Are ong pho bung le khathoi ye yachaoh la mi, khakchang mi tongmai ya, bung sakhouh mi sei. Abo ni baoh ye tini yo chung khathoinai Christian rao pho Chubagra Jisu Khristo abo ni thoimari ni bahai bsa mthoi mmang wo le pap ni bahai, pap ni mthoi ong mi ni baoh ye chung thoi ye ma kláiphinang pho, ha ni laisnamo ha wo pherao ye thanngnaima wo chung ma kláiphinang pho, bo mmang no mthang tongnai Isor ni phola abo le jonom thang tongnaima. Chubagra Jisu Khristo ni deing yo ang le mai ha. Jisu ni deing se ang mai mi. Aini rangkhau poicha bai, ang achai phangsning Bible poremo bai, prarthana khemo bai, chaya nung ya, saltham de, sasning de, sakurnoi de, chaya nung ya houhbukcha khe tongmo bai, aini pap no ang kare khui mai ya. Tusmoi dei tongmo no yeing dei phuhri ye su phuhri mai ya. Are khe ong tongnaima no Chubagra Jisu Khristo se ang no tuikhouh ye la mi. Ang le khakchang ha hing khe ba, nung bai ang tini chung khathoinai bsa rao ba, Chubagra bai nini, Chubagra nini baoh ye tuikhouhnaiha ongphaimo, nung no tuikhouhnaiha bagra khe nung maimo ni baoh ye, nung khakchangmo bai, khakamo bai, srangmo bai, slehmo kroi khe ye, bini samung no tang yag naima ba nang ya de klái. Abo ni kautma no se ro wo chung no tini ni kautma wo ang no sa naima hing yag mi, are hing khe ang sa ni mchum se. Isor ni kau lamo ma, are hing ou, Isor ni kau lamo ma. Abo ni baoh ye, Chubagra Jisu Khristo chung no tini yo kau la di hing ye dagemo le, borao sei hing ye sa nrao thing yo saphi ni mchum se. Tre jang jang ang sa ye thanng ya. Taiphuh poremo kau tang rao no se uchih ang nrao thing yo sa nai, abo no se pore khouh nai. Dergang Baptist Association, Raima Sorma Baptist Association, Yapri Baptist Association, JLSBA, chini Jampui Longai Baptist, Sakhan Longai Baptist Association. Chung association khongbroi boro tong ou. Chung joto ni baoh ye Chubagra Isor ni uaingsouhmo rao le bo sei. Tini yo chung tuiphang kta songsalai ha, yakmar yaphaih ri ha, brao no chung no bahcha ye, janja ni nouhkhong no, janja ni khathoinai mthoh no, abo ni yakgu wo chini association no, association tuiphang rao brekhe tuinai haba la, miya wo sadoh thuri ye chung chounglaimo bthai rao no khaja yachaoh ye chini kangkhong wo chung abo no khayang bai ho ye, bahcha ye chung tanglai phi naima nang mi. Abo ni baoh ye boro samo kau no se ang uchih ha nrao thing yo sa ye aini jora no le mthaoh ni khe choung nai. Aini khasouhmo bsa rao, ang nrao bai tongsong ha wo le nrao aini kau no laphrung kha. Himba ang taoh wo nrao bai tongmai ya ong phuh se nrao aini kau no tre lakoi yag nai sei. Nrao bkha bai so khe sasaoh no tuikhouh yagmo ni samung no tangkhouh la di. Tangkhouh le chung le lamai ya. Jisu chung no tangkhouh ye ri mi, tuikhouh pai khuinang mi, abo no mai mi ni baoh ye khakchangmo bai, bkha dugu, pocha khe ma tong yag ya ye, sleh ya ye, bahcha ye, tanglai di hing yag mi hing se chung bo no ang joto ni thing yo sa ni mchi ou. Tma hing khe, Isor le nrao ni bkha bsing yo bung khakchang yag naima ni samung no choungri ye tangri ha. Chubagra Jisu Khristo bsaoh se chini khaphang wo zaga la ye achouh ye tong ou. Abo ni baoh ye nung le yaphaih ye ri yag nai chouh se tongsi ou. Kau la naima chouh se nung le tongsi ou. Are ong khe Chubagra Jisu Khristo se ang no tuikhouh naiha hing nung khakchang mi ong sing khe, yaphaih ye sasaoh no ri mi ong sing khe, bung se nung no le nini thing tong ye tangphai naiha. Nrao no le tuikhouh ye lapai yagmo se ong ha. Nrao le bini sei, bung se nrao ni bkha bsing yo tong ou. Yarung le bung sei, bung se nrao no phaing ri nai, khakchangmung ri nai, kthalaima ri nai. Thanngsing di, phelaimo brouh bai. Thanngsing di, naislehnai brouh ni buskang wo Jisu ang no tho mi hing ye, Jisu nini buskang wo tong ye nung no nangkhruh nai. Nrao jeba samung no saphi lai ya mani, sagruh lai ya mani, tanglai di. Dergang Baptist Association, mma mthoh, juai mthoh, houhgra mthoh, nang yama samung rao no chung saphi lai ou. Nangmo bthai yo chung sagruh laimai ya, saphi laimai ya, bthai kha ri nai ni baoh ye chini thing yo tong ou. Himba Chubagra Jisu Khristo ni brom tenai bai bini chumari ni khe ye, saoh saoh kuthe khaphang khari khaoh ye, tma ong ba ye, ri di hing yagmo ang ba rimai ya ong tongphi nang cha. Are hing ye, sasaoh no saphi ye, sagruh ye, aro ni ang baihkhouh phainai nang ou, hing ye nung saohthaihmo tong mi sing khe, nini bsing yo se Jisu tong ha. Nung mai nai se, aro ni baihkhouh phai mai nai se. Abo no chung si na, boro wo chung no srai khe sa ou, Chubagra se chini bsing yo, chung le bini yakpai ong mi ni baoh ye, chung no bung tang ye tuisa nai. Pap ni chung no tuikhouh la ruh ha, chini bsing yo bung tong ou, bung se chung no tang ye tuisa nai. Chung khathoinai rao no, bo se chini khaphang khe. Taiphuh wo brouh broima knoi ni kautma chung khna dei. Srai khe Jisu ni thing yo yaphaih ye, khakchangmo, yarung suhmo, khakchangmo, khaphang thuphumo, Kroih ya khe omo ni ksa chá ye tong nai. Are ong khe Jisu se, nung tma kmam ye tong, bini chumari ni samung wo kma gbeing tong, abo rao no bung se nung no tophlai thanng naima yak tongnai. Nrao brouh phernang rao bai lama juda hingnai rao ni bdul wo tong ye no purthimbi yo nougkha ni athuhkhroi karamo dei karamai yag nai. Akhe nrao deramo kroi khe mungha pho hamya choungmo kroi mani kthar khe Isor ni bsa rao hing ye si yagmai na dei, thangmo ni kau no nrao kchaih khe rom di. Are ong khe Khristo ni sal wo ang nrao khathoimo ni baoh ye bakhan ongmai nai. Paul bsaoh sami ni kau. Philippi khathoinai mthoh rao khathoimo wo pore khlaiphamo dei tongmo no bung nuh khe, bung bsaoh pho Chubagra ni mmung wo bakhan ongmai nai, are hing bung sa ou. Akhe ang se nrao khathoimo ni haya wo arao lu ye baumo dei sasaoh no bau ni kláinang pho ang le khusi sei. Akhe nrao bai pho khusi sei. Boro sa ni mchumo khe thaohmo wo, boro wo haya wo Kchusoyang Isor no nangthaohmo manoi brom nang khe ye chutoi no lu yag ou. Abo dei khe ye chung joto khathoinai rao no, sasaoh bsaoh no, Chubagra Jisu Khristo saoh no tuikhouh ye, abo tuikhouhmo no chung pho tini yo le bagra ongmaimo ni baoh ye, Paul le thoi naima zaga de, jail klái tong naima zaga de, buakthai zaga wo de, jeba wo pho no bung le sasaoh no haya kthar wo Kchusoyang Isor no ri ya nai ni baoh ye, abo chutoi no lukhlai ri ya dei se, ang le khaham ye khaphuh ye sasaoh no yaphaih ye ri ha. Nrao khathoinai, aini khathoisong pal rao no abo dei khe ye Kchusoyang Isor ni baoh ye nrao sasaoh no tuikhouhmo maimo ni baoh ye khakchangmo thaohmo rang ye thanngmo sal kroi khe yaphaih ri ya naima no se ang nrao no tre ma saing ou. Isor bini kautma chung joto ni sahka wo bchi ye chung kholamai nai, chung joto ni sahka wo asirbad khe thou.